Were Mumanyi, the principal Burabu Technical Training Institute. Burabu Technical Training Institute here in Nyamira County, iga seseme ya Kibirigo. Bono ngo tebi abaminto amatemu nasoka aya klasi 12 abana bagakora buya kurujinse mu cyonsi namparo bake batanyorete grade ke kubaira bachokora chikosese university bana aba mbatakirwo kumoyo na Bible mbawene to kumoyo na aliko batebya sa Bible baito abana abanyorete chigrade chitariko baikia baso chikosi university technical institution kose chuskuru chobovundi chikoru technical skills na chichioka bono chigoirwe chigokonya abana aba bataqualify to university abana aba konyore technical skill era aba chinguru se ya moberike banyare kwenyorera nande banyare koba bakurika abantu bande technical skill igekoreto bukori kubwango kubwa abana abande bachire kuchichinse mochinde no nyembali bate tuche university na bono empara bagocha se technical institution bakore technical skill pona tubwati chikosti nyinge abana baranyare okora pona bono ese Burabu Technical Training Institute Burabu eyere Kibirigo tubwati chikosi bune electrical installation na electrical power option abana bali bakubeka emerero bakubwatira na Kenya Power so kubeka emerero na gukonya chinsemo chinde chonsi tubwate course buna medical health records iyi ne course yerete sembu ne eri okoru chim MTC lakini tuwe katonyeire sense meye echi course chinde buna fashion and design so bosoni hair and beauty so bana bali bakorosi okwende bakorosi chituke n'ebintu binde echi course chinde njiro buna building and civil engineering echi Burabu ekoru echi ne course chingi ya tubwate obumanyi tubwate equipment Jones B kirigitakire kirakonya abana abayiboli baito nkubate bana bonse bakora echi course echi mwana tayo tigarete utarerika usotaranyore sawa sawa na inde bone gendo ngubate abayiboli eserikali yaito yarurengera bana bambari gwakana pesa nyinge serikali korwere scholarship yarukibasa ya capitation yarukibasa kurwensemo ya help yarukibasa kurwensemo ya CDF na ande rero korwesi igoro ya CDF bakaba governor baito ngurukibasa nkorubare kibesa kikokonya abana abasome igekero mwana goche technical institution anene efisi yakoru nenge sana igenga buno mwana okoretu bosa buna bono Burabu Technical Training Institute ya iru ti hostel kose chinyomba chyobomenyo na serikali tokoroka chinyomba timisato na merongene 340 units chia ikirenjera cheisire koera chinyomba echi chikoera abana babaraite karo babasomba bamenye skuru ime eyera ababereraisi banyoro bomanyi banyore basoma na inde banyore na ibakomenya igona atebira Bible baito bale babwata abana kuna mwana taiyo otanyore ekewa skill mwana taiyo olibosa kero mwana na bakonyore gentachi wekonya sama tukago cha ko moto so kwelika nase ogolika abantu bande na bali kironye moko nyalibaga tara Burabu Technical Training Institute pia mono na ande nkubate abayiboli baito asama tukago chimaega abana baito bamenye tare bona bono bakuruke birigo baite bacha gusoma igaiga Burabu lakini serikali ya letri chinyomba chi hostel ya abana baocha komenya chi hostel njikonya abana babangi nesi bagosomera chibakonye bagotumia none transport goje skuru ikiara chiabachire skuru ime
naende nonye n'abamenyi abaito abatore na barabu abamate baito na community eto surrounded abana abambanyare koreta amagenderero ase chisemo eserikali yarorire ng'ambuya eruchi nyomba echi chi hostel egera abana baichi bamenye nari barasome baranye naende nanyare kubatebi eserikali yakorire buya chinyomba echi yarure egocha gochibekera ebinto bionsi egera abana bamenye n'amasingira amaya naende bamenye n'oborende obuya ekiagera security y'abana igere ensured.